Namiteka itini maledef kona lifong, ira to kona pilongoc to salikaka. Itini 'orip no mita ano talacowacowa kita kacitamokis ito. O sowal koni, ano mafana' kita mi'imer, o pipadang no mita, o pidimokos no mita to cafay ato na fiyafiyaw. Ano talacowacowa kita ano ca kacitamokis mafaking anini. Sa o niyam ko longocan to salikaka caay ko maan aca kadadengadenga kita tona lifong. Mahececay kita misi'ayaw toni caay ko sasakahemawen no faloco' no mita koni. Nanay a rakat to malasawad i 'orip no mita koniyan a lifong. Sa anini pakayniay tini tona tamokis sanay, o maan ko kaira nona ngangan, ira itini ko pikaysiyak niyam tona sowal. Ano ira ho ko lifong i, no aniniay to a sowal i, kacitamokis kita. O sowal no mita o Pangcah to tamokis, mafokilay kako ari, to niya sowal. Mifelihan to no mako minengneng haw to 字典 ni Omi 教授, saka ira itira to tamokis sanay, saka o tamokis ko koraan, saan haw ko fana' no mita. Itiya awaay ko tamokis sanay a sowal no mita ari. O kafana'an haw no mita i, no mato'asay haw i, camakad sa, camakad. Ano caay cakal sanay. O maan koniya cakal, ano caay camokad sanay hay. O no kolong. Sapakadang to kolong to ngoyos ira. Hay, no pakadangan sanay hay. Hay, matayal ko mikangkang haw to tefos i, caay pikaen to tefos sanay. Ko kolong hananay, sa ira ko hatiraay. O roma i, cinaw. No wali koniya sowal, cinaw, ano caay no 瑞穗玉梨, cinaw hanira. Maan ko cinaw, o polol, ya patelian to capoh ari. Mi'onip kita i, ira ko torong mita to capoh, oya, hay, cinaw han koray. Onini, matatodongay o sapakadang to ngoyos no kolong. O aniniay to han hakini, saan kako a mihapinang to tamokis sanay. Mako a fana' to tamokis. Mako tamokis. Caho licay nako ci Omi 牧师, tamokis sanay i. Tamohong sanay ko tamo, 这是帽子 ha, tamohong, tamokis, tamo, ya tamohong i, tini i ngoyos sanay. Ano talacowacowa kita anini, hay, katalawan mita, ano tayra madakaw itini tosiya, tala Taypak, hay, Kanalace, ira ko tamokis no mita, mitom to ngoyos no mita ari. Saka ano awaay ho ko no mita, nani tini ka Kalingko, tini ka wali kako, awaay ko niyam han tani, repet ato no imang kiso, mirofo, pirofoan to tosa romi'ad ari. To hatiraay, mafaking ho, mali'ayam ho kita, dodon no mita ko sowal no i fafaway tiya. Saka nga'ay no tireng mita, wa han ako ko tamokis a demak ari. Hay. Ti ano pacepo'en no mita ko sowal. Tonini a adihay a sowal no mita i hani haw i, o sakakingko no tireng mita, nga'ay ko tireng sanay ko tadamaanay a sowal no mita, adihay to ko misowalan no mita i, dengan aca onini. O sakanga'ay no tireng aca mita. Kingko ko tireng no mita. Nga'ay no tao, o sakanga'ay no tao, sakanga'ay haw no paro no loma', sakanga'ay haw no niyaro', sakanga'ay mita mapolong. Onini ko tadamaanay haw a sasafaloco'en no mita haw itini.